Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan spi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. Lower Amri havar along MAC kilik aphrang tovar nangselamvek nangji pusi Lower Amri havar arat atum pen kachiningri. Rajiv Thapa achor kaprek asarmar along chokatdunjui sitame asopi arta ningkan isi abangke chelongvek nangji pusi Rajiv Thapa pen kachiningri. Vothatlangso Arnam Longthu Don Bosco HS School along first year aphan admission piponbomlo. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Lower Amri havar arat atum kesung keboi along kacherap situdunji lapen kachesong pi rappetji aphan pusi Lower Amri Youth Asong semi mahang pathekpondet pen ke kedamtang Vosik niphai 28 arni abangke Lower Amri Romsu Committee Hall along semi rat atum pen kachingki chethan amei kachingsi semi pamanponlo. Lower Amri Youth Asong amaiphu Hemari Bongrung lapen ke konchunbang Sarim Terang atum pen kacharipon amei along alohi aman pen SGB Komol Terang, rat asai klembangphu Longki Tisso, Kangbura Terang, rong asar lapen ke havar arat lapen ke Lower Amri Youth Asong along klembangphu atum ta chetongdun. Lower Amri arat atum aphan rat chari atum pen kilik ahut semi tovar pen chenglok kaprek kaprek kachingthur asai mu semi nangklem piponpo pusi lamchak chipiponlo. Bonta labangso lamchak abangke kilik jutdet aphi tingnedet titi Lower Amri Youth Asong atum kejapon aling along masi cherap chetudunpo lapen chesong pidunpo puta rong arat atum pen pachinipon. Pen Lower Amri havar MAC kilik aphrang abangke tovar nangselam pivek nangji. Jongsi MAC kilik aphrang tovar nangselam pipedet le putangte MAC kilik ahut abangke majok rat chari asong atum aphan semi rong vote chohang ahut mate vote kechorek ahut abangke pavang longledetji pusi Lower Amri havar arat atum pen sodak pen pachinipon. Lower Amri Youth Association ahin pensi non ke chesongpon pangtangpo lapen nelitum anta rong aso ta cherapdunpo pusi mathaponlo lapen aro chesongpon nangpo lapen sar atum anta, klima CM lapen MAC lapen EM aphanta memorandum pipo. Election se aphrang ke, election se aphrang laso tovar nangselamvek nangpo. Jongsi nangselamle pulote netum ke tovar tame hut dakji. Lapen netum ke campaign thipji, lapen pavang longle. Netum ke vote ta ipak ta jokje. La CM atum la kevang la Dihru program la Dihru lo ke vangpo. Alo ke tokponpo. Laso alo ke hotel thidung thidung alo hor ok kecho tong laso alo. Ai, kini le kutha, nangli pen kopisi lamthe chepakai? Neli lamthe ke kopi henlo. Tovar jongsi ave pulote ilitum ke kachongda te chotelo pulo ma, choyor cholang ason ta ilitum ke sum. Lasi non abang ke tovar abang ke Kedamtang ahut. Kedamtang ahut. Election aphong. Election ahut ke nangchaklo. Chak sitame pine tovar nangpipo ta ho, hemso nangpipo ta ho. Anke tovar ave pulote ilitum aphan ke nangkerapji tovar sabai. Gari motor kele-e pensi nanglele jata. Komatsi nanglitum aphan nangkachechaklo tovar nangpipo pu abang? Tovar nangpipo pu ke uphing atum ta nangchaklo. To aphrangsi media korte atum aphan akero pilo. To amei along an alangtum nangchetong kherpot. Pi apotsi nelitum pini labangso amei kedo nangkok ma pulo tangte kedamtang apor ahut nelitum dak Lower Amri kesung keboi aputhak nelitum jasemet sikjit kachingvai dolo, lasi pini puthot tame rong kep arat nelitum chingrumsi labangso Lower Amri keduk kesung apoi, keboi aputhak nelitum kachingvai ponlo, laso along rong asar atum tame nangchetongdun, lapen SGB atum tame nangchetongdunlo, lapen rong arat, lapen dak nelitum riso ejang rong kep ariso ejang chingrumpet pensi nelitum bangso kachingvai abangke padoponlo. Nelitum dak jasemet kachingvai pon abangke, nelitum Lower Amri abang kedamtang ningkan ko-an pen putame political leader atum alangtum nangkachechak, nangpapleng pipedet, jasemet pet tovar, alangtum tovar tame nangchechak ponpo election apor pulote, dak tame nelitum aphan nangpapleng pipe, lapen ason ason dak Lower Amri ke sorkar pen nangkipi ason pulote nelitum ka development ason pulote nelitum thekpon longle pin nang pusi nelitum pen chinidam. Lasi laheihui akesung aputhak nelitum kosonsi kachefight dunji ma, laheihui aputhak si nelitum jasemet chingvai ponlo. Nelitum kacheparai pon ateng pulo tangte, nelitum aphan jasemet pet non MAC election si aphrang, nelitum aphan tovar abangke asapso vet tame nangkeklempi asai abang thekpon long nangpo. Jongsi la thekpon longle pulote nelitum vote tame jokponpe lapen penang an apomo atum lamthe tame chepaklangponlo, vote kerek amei tame alanglitum vang longlelo, lasi laheihui alamthe. Diphu Police Station keparlopon Chekso Langso Sikari Tisso arong amekar Joy Bahadur Thapa pen Phulmaya Thapa atum asopo Rajib Thapa tame Bimol Thapa pen chepachorsi osomar banghini an chepatheponlo. Lapen hem isi angbong semi thangnat kachebong kachingchek alam semi ave. Si bang hem devak abiri alongsi chongdatdunlo. Bonta kedamtang Vosik niphai 15 arni abangke Rajib Thapa hem chevang ahut abangke achor Bimala Thapa aphan semi chethekpon longledetlo. Lapen asopi arta ningkan 1 aphanta chethekpon longledetlo. Bimala Thapa abang inut Dipok Lama pu inut asarmar along Dimapur mile 16 along an chokatdunjui ta thek pusi achor pen semi khonde pedopon pusi pachiniponlo. Labangso alam aphuthak semi Diphu Police Station along an semi lamhoi pidam-etlo. Bonta ni 13 chokdet aphi semi pini arni ta chethekpon longlelang. Lasi achor Bimala Thapa jongsi lapen hem chevangvelo pu voiphit semi lapen asopi arta ningkan 1 aphanta abangke chelongvek nangji pusi alangli pen semi pachinipon. Bimala Thapa aphan majok le theklong pu semi 7086178528 lapen 6000342818 along birta vektha pusi Rajib Thapa pen chiningripon. হয় না নহয়? কেতিয়াবা মই 3 দিন, 4 দিন, সপ্তাহ দিনতে মই ঘৰত একবাৰ এটা আহে। তেতিয়া মই এইটো দিনটো কেনেকৈ আহি পাইছে বুলি, মানে লগৰীয়াই কঁঠাল পকা আছে, এইটো কৈ কেনে মই ঘৰত আহি পাইছে। এইটো দিন বি নাহিলে হয়। মই যদি নাহিলে, মোৰ ল'ৰাটো ক'ত থাকিলে হয়? ক'ত খালে হয়? ক'ত শুলে হয়? মাবিলাকে ভাবিব, ইয়াতে বোৱাৰীবিলাক আছে, মই ভাবিব ফেমিলি ঘৰত আছে। এতিয়া এইটো 15 তাৰিখ যদি মই ঘৰত নাহিলে, মোৰ ল'ৰা ক'ত থাকিলে হয়, ক'ত শুলে হয়? মোক এতিয়া বেলেগ বিচৰা নহয়, খালি মোক ছোৱালীহে লাগে। আজিকালি দিনতে মানুহবিলাক কি গেৰেণ্টি? বিক্ৰী কৰিব পাৰে মা বাবা বনি কেনে, মাটো গৈছে, বাবাটো বেলেগ বনি কেনে বিক্ৰী কৰিব পাৰে, মৰাই কেনে পেলাব পাৰে, কোনো গেৰেণ্টি নাই। এইটো কাৰণে মই ছোৱালীটোহে লাগে, মাটো নালাগে। যেতিয়া মই এইটো মানুহটোৰ কাৰণে মই তাৰ মাইকীও বেলেগ লগত পলাইছে, মোৰ কাৰণে খুৰা মাতে, মইতো ল'ৰা বুলিহে একচেপ্ট কৰিছে, তাৰ কাৰণে তাৰ ল'ৰাও মই ইয়াত এডমিশ্যন কৰি দিছে স্কুলতে। এতিয়া স্কুলতে ইয়াতে ভাল পৰা পঢ়াইছে, মই নিজৰে লগত, নিজৰ মানুহ বুলিহে মই পঢ়াইছে, বেলেগৰ বুলিতো মই থোৱা নাইতো। নিজৰ মা বুলি, তাৰ মোৰ নিজৰ ল'ৰা বুলিহে মই থৈছে। কি নাম আছিল ল'ৰাজন? এইটো পলাই লৈ যোৱাটো দীপক লামা। আৰু তাৰ ল'ৰাৰ নামটো নিৰ্মল লামা। বিমলা থাপা। আৰু মোৰ ছোৱালীৰ নামটো হৈ গ'ল খুচি। খুচি এক। বয়স এতিয়া 1 বছৰ হ'ব। 1 বছৰ বি হোৱা নাই, এতিয়া মানে জুলাই মাহতে, মানে জুলাই মাহত 11 তাৰিখে 1 বছৰ হ'ব। 11 না 12 তাৰিখ, 12 তাৰিখ নেকি? 12 তাৰিখে 1 বছৰ হ'ব, ৰাতি 10:30 বজাতে। নাই, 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 এনেকে কাজিয়া চাজিয়া একো হোৱা নাই। যেতিয়াৰ পৰা মই বাগানত গৈছে, তেতিয়াৰ পৰা আহিছে, মানে আগত যেনেকা চেহেৰা, এনেকা চেহেৰা দেখা নাই। যেতিয়া মই 3 দিন, 4 দিন অহা সময়তে ল'ৰা চালেতো ল'ৰা পুৰা লেতেৰা, যেনেকা মানে তাৰ মা বাবাই নাই, নিজৰ ল'ৰাটো, বেলেগৰ ল'ৰাটো পুৰা ষ্টেণ্ডাৰ্ড। এতিয়া যদি বেলেগৰ ল'ৰা যদি এনেকা ষ্টেণ্ডাৰ্ড হ'লে, নিজৰ ল'ৰাটো যদি মা বাবা নাথাকাৰ নিচিনা থাকিলে, কোনে ডাউট নকৰিব? তেতিয়া মই এইটো সময়তে মই নামাৰা নহয়, এক থাপৰ মাৰিছে। তোৰ মতা হয় মই, মোৰ কথা নুশুনিলে তই কাৰ কথা শুনিবি কৈ কেনে মই এক থাপৰ মাৰিছে। ইমানে মাৰিছে। তাৰপিছত সি, তাৰ কাৰণে আকৌ মাইকীটোৱে কি কৈছে, আৰু মা আৰু ল'ৰাৰ কাৰণে এইটো ভাবিছে নেকি তই? কৈ কেনে সি নিজে মোৰ কাৰণে উল্টা গালি দিছে দেই। উল্টা গালি দিয়াৰ পাছতে বি মই, আচ্ছা, মইহে বেয়া ভাবিছে, মোৰ মাইকীটো ভাল আছে, এইটো বি মই মানিছে। এতিয়া এইটো মানা সময়তে বি এতিয়া মইতো বাগানত কাম কৰি কিনে অহাটো, 15 তাৰিখ অহাটো এনেকা ঘটনা হৈ গ'ল। পুলিচ লগতো কমপ্লেইন দিছে, পুলিচ লগত কমপ্লেইন দিয়া বি ল'ৰা ফটো লোৱা নাই, খালি মোৰ মাইকী ফটোহে লৈছে। কি কাৰণে হয়, আমাৰবিলাক গৈছে, সুধিছে, খালি মোবাইল অফ আছে, মোবাইল অফ থাকিলে কেনেকৈ বিচাৰিম, এইটোৱে কৈছে পুলিচ লগতে বি। আমি এইবিলাক এতিয়ালৈকে বিচাৰি আছো, পোৱা নাই। এতিয়া ক'ত আছে, কি কৰি আছে, এতিয়া মোক ছোৱালীহে লাগে, মাক নালাগে। আমি ছোৱালীহে লাগে খালি। ছোৱালী কি কাৰণে আজিকালিতো মা বাবা বনি কিনে বিক্ৰী কৰিব পাৰে, আৰু আগৰ নিচিনা নহয়। আগত পৰা বি এনেকৈ লোকৰ ছোৱালীটো, লোকৰ ল'ৰা ছোৱালীটো মৰম নকৰেতো, হয় না নহয়? লোকৰ ল'ৰা ছোৱালীটো মৰম নকৰেতো, সেইটো কাৰণে মোক ছোৱালী লাগে। Nijang Karbi Anglong Vothatlangso along kedo Arnam Longdu Don Bosco Higher Secondary School along semi lo kacharlidunji ninghang atum aphan HS first year aphan admission pipon bomlo. Sonsi Arnam Longdu Don Bosco Higher Secondary School along semi kedamtang satlang ahut pen semi mesen pensi angthek semi thekpon longlo. Lapen ke pre-exam kepathu ason amung na semi te avarsai do pusi pachinipon. Sonsi sopinso sorloso mate boys hostel, girls hostel semi kedoji aphan semi varsai do. Lasi kacharlidunji ninghang atum aphan semi admission pipon bomlang. Lapen ke admission kepiji kejutsi arni labang ke Jakhong niphai 4 arni henlo pusi pachinipon. Pini abirta abang ke la-an pensi kepangton pon iklo. Dome thakme, kardom.